Hello, everyone. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you'll be listening to this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell, like and share my videos, and drop your comment. And please thumbs up for me after watching. Drop your comment. I talk about royal home, Nigerian celebrities, and politics. And I dey talk about different story when e come my way. I dey shook mouth, dey put, dey come give una the gist. My people, this world no be small thing o. This world wicked, this world wicked. How you go do good finish, people go come use am come pay back to you. Many things just dey happen for this September wey we enter so, different different gist, different tori, the ones wey be say dem don kpai for this September wey we just dey enter so, and all these things just dey happen to our celeb dem, no be small thing o, my people. This our popular comedian wey una dey see for here so, one dem dey call Untouchable Comedy. Ah, if una see am, una go think say na prank, based on say the guy na prank e dey quick do and e dey quick help people. If you go through e Instagram page, then you go see, and e Facebook, you go see where e dey help well well. This video, when I dey do like this so, ah, the thing dey pain me for body o. The thing hurt me so much because this guy wey be say just dey do good, dey go, dey go. E dey help people, whether e know you, e no know you. Once e see say you need help, e go go through your case, e go dey follow you up and e go help you. People for street no be small thing o, my people. This one, when e happen to am so, una go see say e sit down for wheelchair, say na prank na im dey do. Before before, as this matter no be say na today the thing happen like this. Me, I don see this thing ever since for social media, but I come dey look am say, ah ah, but this guy dey always do prank now. Maybe na prank na im come dey for like this now. But I come look am say, ah ah, shebi e go come do prank, e hand swell up. How dem come take do am? Na film e come dey act, abi wetin happen? Until when e be say im mama and im brother dem come outside say make dem come help their brother o, Untouchable, say this one no be prank. Dem know say many people go dey feel say na prank, but this one no be prank at all, at all. Say their brother needs help, e need prayer. Say e need our prayer, e need our help, because say e dey sick well well, e no dey fit stand up. Come be like say na stroke na im dey do am. Say e no dey fit stand up, say e dey sick well well. Say e hand dey swell up o, say e hand e swell up small. Say but im leg na im come worse pass, say im leg dey swell up. Say dem no know wetin dem wan do o, dem don carry am go hospital, no medicine for dem. Na im dem come say make dem come cry out to im fans dem, to people wey be say if una know any strong man of God, if una know any strong man of God, make una beg, make una reach out to dem so that dem go carry their brother, im pikin go, say e no wan make im pikin kpai. So Untouchable dey beg every of im fans, everybody, say make una come help am. Say e no know who e offend. Say na help na im come out come help people. Say but at the end of the day, na another thing na im come dey happen to am. Say e no understand wetin dey happen to am. Even for am to talk sef na big war. Na im brother and im mama na dem come dey reach out for us, come dey cry out o, come dey cry out for social media say make dem abeg, make dem come help, make dem come help their brother, make dem come help their pikin. Say because e no wan make im son kpai for im eye. Say because e no really know where this matter for come outside. But me, I come dey look say this thing don dey dey, but many people no really know wetin dey happen. Na I come say make I bring am come here, make I come tell una say this matter, if you see am, no be prank o. No be say e dey do prank, e don sit down for wheelchair, e wan prank somebody. E no dey prank anybody o. The guy no well o, e no dey fit stand up again, e no dey fit use Even one part of him side, e no dey fit use am, e no dey work again. E come be like say that place e no dey dey meaningful for anything. E no dey fit raise hand up, e no dey fit lift him leg. If una see am for that motor, na him dem dey raise come outside from that motor, so dem wan help am put am for inside the wheelchair, based on say e no dey fit stand up again, e no dey fit do anything for himself again. As e just dey, na there e go dey o. E wan do anything, na there e go do am put. So him dey reach out, the mom dey reach out, the brother dey reach out to us, make una help share any video wey una watch concerning untouchable. Make una help share am so that people go see am, men of God go see am, true men of God go see am, dem go come pray for am. Say because dem don carry am go hospital, dem see say results no dey come outside. The thing just dey dey as e dey, dey worse, e dey worse, e dey worse. Dem say no improvement for the body at all. So na im make dem come dey cry out say make na abeg, make una help dem share any video wey you see say dem do concerning untouchable. Make una help dem dey share am so that the thing go reach better man of God hand, so that dem need prayer. And then they ask us say make we dey pray for untouchable. Una know say e don do good for so many people, so make una dey pray. I no know why person wey do good, na evil na im dem come use take repay am back. Who come do this one to untouchable? Na who e offend like this? Person wey be say dey do plank, dey do jejely on his own, dey give out money, dey rent, dey give out help to people wey need, be say dem need the help. Na im dem come make like this as vegetable put for one side. This kind huge guy wey be say if e stand, na wa o, my people. And secondly, like this, as e be say the most of them wey dey do video of plank so, if una don through with una planking video, make una dey let viewers dey know say, ah, this video wey we do like this, na plank o, no be real o. Then the ones wey be real, una go dey identify them, make dem know say na real. This video, na me, I don see this place since, but I feel say na plank na im be, na im make me no talk about am. So as I come look say, ah, the mom come bring out, come dey talk concerning this matter, na I take know say no be plank. My people, make una help share this video. Thank you.